Para pamiarsa, né mangkin jaga kawitin titiang antuk nyaritayang minakadi pidabdab Ida Sang Jumeneng Agung. Rikala semengan ngawé. Manut kadi daging pidabdab Ida, dinapkala nuju punika jagaté pasemengan. Wusan Ida masuciang. Saiwaktu dikala pasemengan punika minakadi Ida Sang Nerapati, sampun reki Ida puput nandang payas, nandang busana, sampun sida antuk masuciang Ida. Ida ngantos kampuh arih. Samaliha kawéntenan anggan Ida, saiwaktu di pelengan punika sampun taler puput ngentosin indik kadi daging busanan Ida. Sutra putih alus becik. Inggihan kadi daging busanan Ida wantah antuk makampuh. Engka anggén punika wastra sané mawarna petak. Bih, saiwaktu dahating alus inggihan kekainané. Rauhin petet manut. Saiwaktu dahating mawibawa kawéntenan anggan Idané, duaning manut ring tutuk gelung, sami punika dahating masunaran. Raris naptap pangastawa. Disubané kacumawisan indik kadi busana. Né mangkin ngraris punika anggan Ida nabdabang jaga punika ngawéntenan pangastawa. Ring balé dantos malinggih. Samaliha risasampun Mangkuné sampun sami puput sayaga indik kadi kawéntenan pangastawan Ida. Ngraris né mangkin Ida nuju balé dangin, balé danta, sampun raris kasinanggeh malingga linggih Ida. Neng lang. Kailah. Antuk telaga. Inggihan kadi genah balé dantané punika sayuwakti dahaté nglangunin pisan. Napi awanan asapunika? Riantukan ri sajeroning pasisi baléné kailehin punika antuk telaga.